my name is Anoriel, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching KinnPorsche episode 11. Yeah, I know. I'm like a week late. I'm sorry if you've been waiting for this. Not that anyone has been asking, because you've been super kind. You know that this show is rather taxing on me, so you've been super kind and don't rush me, and I really appreciate that, because yeah. But I do know that some of you want my opinion on this and you wanted me to continue it to the end, so we will do that. But all the disclaimers, you have been here, you know this, you can probably skip like 30-45 seconds. But for the rest, newcomers, hi, welcome. Like, subscribe, share, do all the YouTube things. I have a few disclaimers. 1, I'm not the biggest fan of this show. Why? Well, I don't like the editing. I don't like the script writing. There are too many directors, too many authors, and no showrunner, so they're dragging it all over the place. The characters are kind of meh, and I think they effed up, like the drugging scene. The fact that we spent weeks still debating was it rape or not when it was clearly rape is, to me, mind-boggling. I don't like the marketing because they use content farms. They are always hyping up new scandals and stuff, trying to get us to not see through that they are made up by the company. What else? Yeah. There are a lot of things, but that's the main point if you were interested in why I don't like this series. If you can't take me criticizing this series, this is your chance to tap out. Oh yeah, one more thing. I'm not the biggest fan of the fandom because they are bullies. I got death threats. Yes, I have contacted the police about it. So if you think about leaving one of those comments, know that I have the police on speed dial. And I'm not afraid to use them. And yes, Interpol is a thing, people. Even if you are in a different country than me. It's illegal to threaten someone on the internet. And don't think they can't figure out who you are, even if you think you're anonymous. Because IP numbers. I work in cybersecurity. Okay, that was that. Happier notes. So yeah. What happened? Oh, and yeah, more disclaimers. Not about that. But yeah, as I said, if you can't take me criticizing the show, tap out. Find another reactors. There are plenty of other reactors. And I might have sounded mean there, but I'm not that mean most of the time. I just wanted to be very clear. No misunderstandings. So yeah. And just one more thing. I had high hopes for this series. Like, not that I was a super fan. I had my suspicion that I might be disappointed because how the turn of the marketing after Beyond Cloud took over. But I still had hope. But it has slowly died during these weeks, and now I don't have any hope anymore. There is no saving this series. It's just, nah. But I promised I would finish it, because we don't drop series, and I asked you if you really wanted me to finish this, because I felt like a broken record saying all the things every week, but some of you really wanted to hear my thoughts every week, so here you go. And if you watch this on YouTube, this will be a highlighted reaction. This will be a masked reaction, because I can't get Beyond Cloud to unblock mine. Probably because I don't like it. And I mean, that is pretty normal. Like, they decide if they unblock or not unblock. So I will have a mask on this, so it will probably be hard to see, like, the little reaction screen, but
that's that. I will follow the guidelines as well, so it will be like a condensed series. I can put the picture up here on what we need to do to get them to like approve of our reactions. But since I criticized this series, I get it. They don't want that on the internet, but I think it should be there, so I will try. If you want my full reaction, yeah, a link is down below to my Patreon. You know the drill. Every other reaction says the same. So last week, what happened? Chay and Porsche were kidnapped. They were in this warehouse. Yeah, the character that actually was interesting died. Oh yeah, there were a lot of characters that died, and I didn't really care, which was super sad because I wanted to care because I like the actors. That's one thing. I do like a lot of the actors in this. Like, the actors are trying their best. It's just, yeah. So don't take this as some kind of hate on your favorite actor, because no. But I'm an adult. I can see the difference between someone's job, being an actor, that person, and the role they're playing, and where they screwed up. And I don't see this as the actors being the problem. I see this as a script problem or a director problem, or in this case, both. So yeah. What? So that happened. Chay finally knows that Porsche is working with the mafia. And Pete is kidnapped by Vegas, and Kin forgot about him. That was weird. Like, you sent him in there, and then you just forgot about him because you were too busy tumbling around in the bed. How can you be a mafia boss if you can't have two thoughts in your head? But I mean, that's a joke that goes around that I never really thought was very good, because, you know, if we want men to take women serious, we shouldn't, you know. But there is this Swedish joke about, yeah, men doesn't think with the big brain, they think with the small brain, so they can't have more than one thought at a time. And that's how I feel they wrote him. And these are mostly male writers, so I'm like, isn't he supposed to be intelligent? Yeah. I don't know. But that's where we are. Let's dive in and see where we got this time, I guess. Talk to afterwards. กูบอกให้มึงฆ่ากูไว้ ตอนแรกกูจะฆ่ามึงแล้วแต่กูเปลี่ยนใจวะ Why? เพราะว่ามึงทรมานมึงค่อยดูน่าสนใจขึ้นมาหน่อย ผมทำตามที่ป้าบอกไง กูบอกว่าอะไร กูให้มึงไปคอยตามดูไอ้พอชไม่ใช่มึงไปทำร้ายเขามึงกล้าได้ยังไงขัดคำสั่งกูฮะมึงรีบไปเก็บกระเป๋าแต่กูหลักขึ้นบัญชีดำมึงแล้วหนีไปเซฟเฮาส์ก่อนแล้วเรื่องศาลเราค่อยว่ากัน
พวกมันคงส่งคนมาเช็คที่นี่เก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วยมึงจะทำอะไรอ่ะ ยายมึงคงรักมึงมากนะมึงคงไม่อยากเห็นยาย อย่าไปยุ่งกับยายกู ถ้ายายมึงหายไปอ่ะ มึงคิดว่าตระกูลหลักจะตามหาหรือเปล่า No. คงเสียเวลาเนาะใช่ปะ Mm-hmm. กูยอมแล้วไอ้กัสกูยอมแล้ว หรอครับยาย ครับผมพอดีผมเป็นเพื่อนพีทอยากจะขออนุญาตพาพีทไปเที่ยวเหนือสักนิดนึงครับผม พีทรายงานจากตระกูลหลักครับ งั้นคุยกับพีทนะครับ ครับ ยาย พอดีผมได้หยุดวันหยุดจากตระกูลหลักอะครับ ครับ เดี๋ยวเที่ยวเสร็จเดี๋ยวผมกลับบ้านนะครับ ไว้เราไปเที่ยวกันนะยาย รักยายนะ ขอบคุณมากนะครับยายอ้อถ้าตระกูลหลักถามอะครับ รบกวนบอกว่าพีทอยู่บ้านนะครับ พอดีพีทมันกลัวว่าจะโดนด่าที่รายงานไปเที่ยว ครับผม ครับผมสวัสดีครับ พอใจมึงหรือยัง ยัง นี่กูเพิ่งเริ่ม กูไม่อยากไปเซฟเฮาส์คนเดียววะว่าจะเอาสัตว์เลี้ยง อีกตัวไปเป็นเพื่อน Who's a good boy? Who's a good boy? You're calling grandma สวั and สดีครับ checking? ยาย Mm-hmm. ไอ้พีทมันถึงบ้านแล้วใช่ไหมครับ ผมโทรหามันไม่ติดเลย อ๋อ ขอบคุณครับ ยายรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ว่าไงบ้างวะมึง ยายบอกว่าไอ้พีทถึงบ้านแล้ว ก็ดีแล้ว ให้มันพักบ้าง มันก็คงเหนื่อยจริงๆอ่ะมึง Porsche. แต่ Yeah, something isn't เอา sitting นะ right. คิดมากอ่ะมึง Why? กูอยากพักบ้างเลย กูรักมัน จบไหม Yeah, the brother just wanted him to say it, I think. แหม The best character. The MVP. เดี๋ยวนะปานะไม่บอกรักคอร์สด้วยอ่ะขิน บ้าจริง But he said the words. He hasn't said them to Porsche yet, but he said them. สู้ๆไว้ เฮ้ยมึงอย่าดังดิโคตรพีคมา
มาเฟียลั่นกลางห้องประชุม ผมรักบริการครับ พี่เป็นห่วงเพื่อนก่อนไหมมึงดูเนี่ย มันจะโดนอะไรมั่งก็ไม่รู้ เอาล่ะ เจ้าคินบอกว่ามันรักแก ใช่ไหม Did he? That's more than he told me. ครับมันใช่ครับ แล้วมึงอะรักมันหรือเปล่า What is the right answer here? Someone has a gun. รักครับ เชฟบริการลั่นกลางห้องประชุม หัวใจนี้มีแค่เจ้านายแค่คนเดียวครับ จริงๆแล้วที่นี่ก็ไม่มีกฎ ห้ามเจ้านายรักกับลูกน้อง แต่ความรักเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคในการทำงาน ป้า ฉันไม่ให้แกทำหน้าที่บริการดของเจ้าคินอีกต่อไป พ่อไม่ปลื้มว่ะ สั่งเลิกฟ้าผ่าเลย แต่ฉันจะให้แกกับน้องชาย ย้ายมาอยู่ที่นี่ ในฐานะแฟนของเจ้าคิน Again, I get that humor, but why? Why waste? Like, that's very redacted. Someone really wanted to cover that up. พ่อแม่พอร์ต ได้ยินว่าโดนไฮโซสักคนขับรถชนตายอะ ช่วงนี้กูกำลังเลือกบริการใหม่ให้คินอยู่อะแต่คนเก่งหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อ่ะหรือกูอาจจะเลือกมากไปหน่อย แล้วทำไมเฮียถึงกล้ารับงานเนี้ย บอกเหตุผลหน่อย You. ก็ตอนนั้นกูนึกถึงแต่มึง แต่กูไม่คิดมันจะหนักขนาดนี้ กูทำทุกอย่างเพื่อมึงนะเว้ยเช่ ทำทุกอย่างเหรอ ถ้าเฮียทำทุกอย่างเพื่อผมจริงๆอะเฮียก็ต้องฟังที่ผมพูดดิ เรามีกันอยู่แค่2 คนนะเว้ย ถ้าเฮียเป็นอะไรไปแล้ว ผมจะอยู่กับใครอะ กูสัญญาพวกกูจะไม่เป็นอะไร ถ้าเฮียเป็นอะไรไปอะผมจะโกรธเฮียแล้วผมจะไม่ให้อภัยเฮียแล้ว ผมก็จะ มึงฟังกูนะเว้ยเช่ กูอยู่ตรงนี้แล้ว กูอยู่ตรงหน้ามึงนะเนี่ย กูจะไม่ทิ้งมึงไปไหนอีก มึงได้ยินกูใช่ปะแต่กูขอเลยมึงอย่างได้ไหม กูขอดูแลทั้งมึงแล้วก็คินได้ปะวะ กูทิ้งใครไปไม่ได้อะ ผมคิดถึงเฮียมากเลยนะลุง กูคิดถึงมึง กูอยู่นี่แล้วไง มึงรู้ไหม สัตว์เลี้ยงที่ดื้อมันต้องโดนแบบไหน ก็กูไม่ชอบกูแค่ไม่หิวกูทำให้มึงเจ็บ มึงจะได้จำ Belt on the front.
Yeah, depending on how he แม่ง did ไม่ that. สนุกเลยวะ Be careful with organ damage. If you want him to live. I mean, you've been hanging like that for days and you haven't มึง eaten. คิดว่ากูไม่รู้ทันแผนโง่ๆของมึงเหรอ Mm-hmm. มึงคิดว่ามึงจะหนีรอดเหรอ มึงเก่งมากเลยนะ หัวหน้าบริการดตระกูลหลัก เป็นไง ยังไงต่อ Kill yourself? เอาเดี๋ยว เหมืองทองที่มึงดิวไว้ล้มไม่เป็นท่าแล้ว เพราะตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี มันก็คงรีบชิงไป ทั้งหมดก็เพราะมึงคนเดียวแหละไอ้ลูกเฮียสร้างแต่ความชิบหาย ชาตินี้มึงไม่มีวันชนะไอ้คินได้หรอก I mean, if that is all he heard and that is how he was raised, no wonder. มึงกับไอ้มาเก๊าอะไม่สมควรจะเกิดมาเป็นลูกกูด้วยซ้ำ That's harsh, dude. That's harsh. At that point, you kind of have two decisions. Either you try to make him proud, but somewhere down the line, you kind of start to realize you will never. And then you have to live for yourself. Maybe leave the whole mafia thing? You don't seem happy, you know? There is a whole world out there, but I know it's hard. You get a price on your head and you have to keep on running and all of that. Yeah, believe me, I know. Much more than you know. มึงไม่ต้องมาแกล้งหรอกพีทลุกขึ้นมาสมน้ำหน้ากูสิ I think he finally... มึงอย่ามาควรตีนกู I think he got a fever. He hasn't eaten in like days and... ไอ้พีท Having his arms up like that, after a while, your heart will stop. เฮ้ยพีทพีทพี่มึงลุกดิ นี่ Oh Nee. no. มึงดูนี่ เป็นไง ฝีมือกูเองแหละ โตมาหล่อเหมือนกูเป๊ะ อีกหน่อยอ่ะ มึงก็เหมือนกู เชื่อกูแล้วจะเจริญจำไว้นะปอร์เช่ แล้วอีกคนคือไอ้คิม น้องเล็กกูไง นี่กูนึกว่ามึงเคยเจอมาแล้วซะอีก ก็เห็นมันไปช่วยมึงที่โกดังด้วยนี่ ช่วยผมที่โกดังเหรอ Mm-hmm. เออ ช่างเหอะ ไอ้คิมอ่ะ มันไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก มันแยกออกไปอยู่คนเดียวตั้งนานแล้ว ไอ้เนี่ยนะ มันเป็นคนอารมณ์ติดๆเป็นสายติดอ่ะ แต่ถ้าเรื่องเสือกเนี่ยนะ ที่หนึ่งยืนหนึ่งแผลมันอักเสบอ่ะมึงนี่แดกซะ ก็ปล่อยให้กูตายเลยดิ Mm-hmm. มึงคิดว่าเป็นยาพิษหรอ
ทำไมไม่ปล่อยให้กูตายอะมันง่ายไป มึงต้องทุรนทุรายจนกว่ากูจะพอใจ แล้วมึงไปโดนอะไรมา ป้ากูเพิ่งกลับไป The viral What the- mechanism why is people like that? kicking in. ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง Befriend your abuser. Try to figure out what ก็สม tricks ควรแล้ว them, แหละ triggers them, and avoid it at all ทำไม costs ก็สู้เจ้า until นาย you มัน can ไม่ได้ get หรอก away. The problem แล้วทำไม is, ต้องเปรียบเทียบ Mhm. ทุกคนก็รู้แค่ว่ากูคือเวกัสตระกูลรอง ไก่รองบ่อนของตระกูลหลัก ทุกคนก็มีด้านดีแล้วก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ มันก็ทำเพื่อป้าตรงนี้ มันก็เป็นลูกที่ดีไม่ใช่เหรอ มึงนี่โลกสวยดีนะ ไม่เคยเจอแบบที่กูเจอดิ ใครว่า ตอนเด็กๆพ่อกูบังคับให้กูชกมวย วันไหนที่กูแพ้ เขาก็ลงไม้ลงมือกับกู จนกระทั่งวันหนึ่ง กูก็ชนะ Make them sympathize for you. It's แล้วเขา the ก็เลิก survival ตีมึง mechanism. เปล่า เขาก็ยังตีกูเหมือนเดิม จนกูมารู้ว่า พ่อกูก็เป็นนักมวยเก่า แต่ต่างกันแค่ว่า เขาไม่เคยชนะใคร แล้วก็เอาความเจ็บมาพาลงใส่ที่กู มึงหาว่าป้ากูห่วยเหรอ แล้วเขาเคยชนะมึงก่อนไหมล่ะ เข้าใจหรือยัง พวกเขาไม่ได้ตีเราเพราะเราห่วย แต่ที่เขาตี เพราะพวกเขานั่นแหละที่ห่วย เสือก Ah, he has a point. ผมถามจริงๆเหอะพี่เคยรักผมบ้างหรือเปล่า He will say no. Even if it's not true. ฮะพี่ ขอโทษนะ ผ
โดนมาอีกแล้วเหรอมึงโอเคไหมมึงยังไม่ชินอีกเหรอแล้วมึงเจ็บมากหรือเปล่ากูเจ็บแต่ไม่รู้ทำไมอ่ะวันนี้เจ็บน้อยกว่าที่ผ่านมางั้นก็ดีละยังไม่แดกอีกเหรอมึงทำไว้นานแล้วเหรอมันดูเย็นๆนะDid he go and cook for him? Yeah, he did. Here comes super hot food. ของกูเหรอมึงจะแดกไม่แดกเชี่ยหรือว่ามันจะแอบใส่ยาพิษลงไปวะกูจะมาตายโง่แบบนี้ไม่ได้ You know you said that out loud, right? ยาพิษเหี้ยอะไรมึงดูนึกอยากนะถ้ามึงเกลียดกูอะมึงจะได้มีแรงฆ่ากู งั้นลุงจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหมพ่อเลยเป็นตำรวจทำคดีไอโซขับรถชนแต่อยู่พ่อเธอก็ลาออกกลายเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ย้ายมาอยู่วัดแต่หลังจากนั้นน่ะก็มีเงินโอนเข้าบัญชีเธอทุกเดือนถ้าให้ผมเดานะมันก็น่าจะเป็นค่าจ้างให้ลุงมาเล่นเป็นคนความจำเสื่อมอยู่นะ คุณต้องการอะไร ก็ถ้าลุงจำได้อะว่าใครเป็นคนสั่งให้ลบข้อมูลคดีนี้ทั้งหมดผมก็จะลืมว่าคนในรูปเนี่ยใคร Your คน dad? ที่สั่งให้ลบข้อมูลนี้ทั้งหมด คือคุณกรณ์พ่อของคุณ Okay, so that was episode 11 of KinnPorsche. I mean, I guess this episode could have been 20 minutes long, but those 15-20 minutes were actually pretty good. There was this good scene with the two brothers. Like I said, when those two are in the screens at the same time, it's interesting. They have some kind of connection and they do play brothers very well, I think. There was this, yeah, I don't know. I'm trying to remember what else. I mean, Big Brother in the main family, he's hilarious, and every time he's on the screen he's very good, and he's a very good actor. If you watch Dad and you have watched like him in Tarn Type or you have watched him in Second Chances, I mean, you see that it's the same actor, but it's the completely different personality. So I mean, he's a very good actor. You can't deny that at all. Do I think his character is fabulous but a little bit ridiculous, and I don't know how like
yeah. I mean, I know he's there for comic relief, and he does that very well. But in real life, he would have been hide away. Like, yeah, he wouldn't have. Yeah, you can be eccentric, sure, but not like that. Like this whole mafia family thing. It would have made more sense if they were just super rich. Them being like this dark family that does a lot of illegal shit, it doesn't add up. Like, no. I kind of hinted a little bit that, you know, I might know a bit or a thing or two about this, and yes. It would have been better if they were just super duper rich people who has a lot of threats to them. Instead of making them mafia, because one, they haven't told us what they do. Like, you're not just the mafia, you are drug lords, you do prostitution and human trafficking, you do gun rape. Like, we know that they handles guns and drugs. We've seen that, but I mean, yeah. And as I said, you can be eccentric, but not, yeah. No one would take them seriously if that got out. Yeah. It's just, no. The only like really mafia person is the dad and Vegas. Like the rest of them are just, yeah, no. No. And well, yeah, Vegas relationship with Pete, that was a bit interesting. And I mean, it's a survival mechanism. Like, he says that he wants to die, but it takes a lot. If you have some kind of strong personality and you want to survive, you will like try to make contact points and find your abuser to find sympathy for you, because you can relate and, you know, feel sympathy, to try and get them to trust you so you can escape. That is like, ask anybody who's been kidnapped and thrown in a cellar for a long time. Like, we had a few famous cases here in Europe a while back, and I mean, that's what they will tell you that they did. And when people ask them, you were there for 20 years, didn't you try to escape? And they were like, in the beginning, yes, but then it just got like second nature. I forgot that I was supposed to escape. I was so deep in this thing. But give them like 10, 20, no, give them a few days with a psychologist, and they will start to break down and realize what they had done, and like how their brain has just accepted this as a reality. And yeah, it's not healthy. And yeah, you could say a lot of things. I don't mind it. They actually didn't effed it up, in my opinion, because you could almost see when it's not that I mean, it's maybe that he feels a bit of sympathy for Vegas, but for me it was more that he was in survival mode. Like, how can I escape this? So he's just trying to figure it out. How can I escape? That's what was going on in my mind. It's not that he's starting to feel things for Vegas, or he's just playing this game to try and get away. But we will see next episode. But that was what I got from that. Vegas, on the other hand, maybe he just wanted someone to listen to him, because he seems to have been through a lot of abuse. And it's a cycle. It's called the abusive cycle for a reason, not just the abusive cycle for how it like how they do it, but also there is this saying that, you know, a child, an adult doesn't just start with abuse. They have often experienced abuse before, or
trauma, but mostly abuse. And then they turn violent when they grow older. Like, it's a generational thing, and we could see that here. So, yeah. I mean, there were a lot of filler things in this episode, like there always is, but I guess there was 15 minutes of pretty good stuff. Maybe. And that is unusual for a KP episode. So, yeah. I always feel like this, like, did I like it? Did I not like it? I don't know. I still think the whole premise is silly. I still don't know what the whole story is about. There are so many plot holes. But if I just watch every episode as a not in a cohesive story, but as something like, I don't know, part of its own thing, it usually gets better. But if I start to put it in the context of how we got here, it's just weird. And I feel like a broken record, because I say this every time. I mean, have I seen worse things? Yeah, I have. Like, yeah, I have. I've seen worse things. But I also seen a lot better things. And it's just something about it that doesn't grab me. And as I said, I think it was like 10, 15, maybe 20 minutes. I'm being nice, 20 minutes. That grabbed me in this episode. And it was a 54-minute episode. That's saying a lot. The rest of the time I was like, okay, can we move along? Can we move along? And that is especially clear to me when I edit these, because for YouTube I have to edit it out. Like, I can only show, I can't remember, 60% of the episode or something like that. And to me, that's not the problem. To me, the problem is to actually find enough that I feel is worth putting on YouTube. Sometimes when I like, okay, but I will edit out everything that is unnecessary. I end up with a 15-minute reaction. And then I have to like add in stuff again that I felt like, okay, but this was just draggy, but let's add it in because maybe someone will enjoy what I said here. And I have a feeling it will be the same this episode. I will start by cutting out everything that I was like, okay, but this was not relevant. And we will end up with 15 minutes. Yeah. But I guess that was it. I will talk to you next time.